Aphrang election ta putuka. Neli jongsi kehailo pulote, Chinthong arat ke Tata Mobile ke chevek nangnelo pusi neli ningje deka. Lasi laso atengsi, laso atovar non kevan atovar lapen foundation stone keklem atovar tanglap pulote ilitum Chinthong arat ke Tata Mobile ke chevek jokpo. Council bus si chethap longpo. Lake neli nangkipudaklo lake. Pini neli press meet kepha abang ke lapu henlo, non nelitum Chinthong a-constituency along November 11 arni rat ameipi padoponji. Laso arat ameipi along Chinthong a-constituency mate election ahut neli kachechak tekang ateng pen isi pen isi, isi pen isi non neli vanpilo lapen ilitum kachinghon-ne a-CM sir aphan tame neli ahin pen kachoro pajirlo je penang a-development nangpilo. Lasi nelitum election ahut kachechak tekang ateng pen laso a-development abang ke pini mate 11 arni abang ke foundation stone mate inauguration ta penang a-department mate penang a-scheme do. Nelitum kachechak ateng pen mate la 11 arni ke Chinthong a-constituency aphan ke isi history po. Je ningkan isi angbong pen la-an a-development nangkele ke. Athe laso an a-development nangkele ke lake ilitum kachinghon-ne a-CM sir ilitum Chinthong constituency aphan nangkanghon pensi kelonglo. Lasi laso a-development abang ke lapulo je laso arni foundation stone keklem ponji abang ke lapulo je lapen rat ameipi kebi abang ke lake Langhunjar lo. Lasi Langhunjar along abang ke aphrang pen ta EM, MAC, CEM, MP, MLA atum ta damdelang. Tovar hapun put titi chot. Seta arong amat meeting bidam klung ke damdelang. Lasi non ephong abang ke 26 a-MAC ta dampo. Lapen nominated bang phli 30 po total. Lapen MP, MLA atum lapen party a-president a-secretary lapen mondol a-president a-secretary 26 ta a-constituency tame nangdun-et isi arni. Lasi halaso arni si Langhunjar alongsi a-scheme do-an tame foundation stone pon lasi la PWD a-department pen. PWD a-department pen abang ke la lason lo je akam abang ke Rongjangphong to Umchiken. Laso atovar pusitame atovar keklem bom seta foundation stone klem pon pelang. Lasi laso arni si Rongjangphong pen Umchiken atovar pusitame foundation stone klem ponpo. La 5 kilometers do. No. Lapen laso atovar ke aphrang pen ta gari kangdoi loklok, Tata Mobile kachevek loklok atovar lo. School kedun kevang, rat atum sungpik, college kedam, hithi, bojar kedun sungpik. Laso atovar lasi Rongjangphong pen Umchiken neli rat aphan kachechak ateng pen lapen CM sir nangkanghon pen laso arni abang ke Rongjangphong pen Umchiken atovar abang ke foundation stone kuri ponlongpo. Lapen dothulang Rongjangphong pen Birsingki, Amri pen Chinthong a-border mate Amri pen Chinthong a-homosti ke chehoilo. Lasi kaike tame kedam kevang abang ke mesen nangji. Lapen hadak Chinthong pen Amri angbong ke hospital kenangsot ke Umpanai alongsi dokok. Lasi laso atovar si netum keso un-e pusitame kachelang adam atovar ke lahenlo. Laso atovar abang mesen nangji pusi CM sir lapen MLA sir lapen MP sir atum nangmathasi Rongjangphong pen Birsingki atovar pupu pusitame laso arni si foundation stone ako klem ponpo. Lapen ako dothulang Chinthong angbong pen Thesere mate Theso katiki ke-ongne mate Anaros mate Parokjangphong katiki ke-ongne Hanso lapen katiki ke-ongne arong hithi lahai nangkejor jor arong Umdihun to Munduli Bongrung arong. Lahai arong ke organic ahan pen chenglok, organic ahormu mate la a-fruits pen chenglok anta hadak katiki arong lo. Halaso arong pensi dak hithi Birsingki ahithi dam ho. Kalite Rongjangphong anta vangji pusitame laso atovar lasi Umdihun pen Munduli Bongrung arong atovar pusitame Laso arnisi foundation stone klem ponpo. Lake. Lasi tovar abangke, la-an abangke ilitum, laso arni abangke, tovar abangke Chinthong along ke thek pon. Lapen Chinthong along kesung me atovar, Rongjangphong pen Amtereng atovar pusitame, halake inin nelitum laso atovar ke jongsi damde pulote, laso atovar ke da, mane laso atovar jongsi damde pulote nin nelitum kaprek atovar ke kedamji athai avelo. Lasi laso atovar ke kenangsot. Lasi laso atovar pusitame foundation stone abangke laso arni klem ponpo. Lasi tovar an abangke la-an avelo, lapen la-an atovar jongsi tangdetlo pulote Chinthong ke non ningkan pho ke chelar vekji lake. Lake lapen labangke moning angbong patangji laso atovar ke. Lapen dolang neli aphrang election ta puduka. Neli jongsi kehailo pulote Chinthong arat ke Tata Mobile ke chevek nangnelo pusi neli ningje deka. Lasi laso atengsi, laso atovar non kevan atovar lapen foundation stone keklem atovar jongsi tangla pulote ilitum Chinthong arat ke Tata Mobile ke chevek jokpo. Council bus si chethap longpo. Lake neli nangkipudaklo lake. Lapen dothulang CM sir nangkanghon lapen MP sir lapen MLA sir lapen nelitum kadokave chupaduk pen neli election ahut kachechak tekang lapen CM sir campaign nangdunlo Chinthong ahomosti, halaso ahut kachechak tekang ke adon tin lapen arong tin tame langjun longlap ni. Halaso ahut kabo-i pen ajok nelitum Chinthong along 75 village, 75 village ke laso arni lang kingjun longji aphan foundation stone kuri pon. Out of 75 village pen, 4214, 4214 adon abangke laso arni lang kingjun longji aphan foundation stone iponpo. 75 village lapen 4214 adon. Lake adon tin, adon along ahem a-gate alongsi lang a-pipe pen pali damplorpo. Alanglitum 24 hours tame langjun longpo. Lake 75 village lapen adon abangke 4214. Laso arni pen abangke mane foundation stone klem ponpo, lake 75 village ke laso arni pen ke langjun longpo. Mane foundation stone po kam klem pangchengpo lapen chengbom lapen laso arni pen mate langjun longvekpo lapen laso arni 11 arni pen ke lang kijun longpo pu arong ta rong pho arong ke laso arni ke ingpu ponpo. La rong pho arong ke soita scheme do. Lake laso arong amen ke lapu henlo je Roklangso. Roklangso along ke 52 do. 52 adon do. Laso arni pen ke Roklangso arat tame langjun longpo. Lapen dothulang Langthoi Senat arong. Hadak ta 34 do adon. Don 34 do. Laso arni tarik 11 arni pen ke langjun longvekpo latum ke. Lapen dothulang Lang-ang Ingti arong. Hadak ta don 20 do. Laso arni pen ke langjun longvekpo. 11 arni pen ke, 11 November arni pen ke. Lapen Lang-ang Senat arong dolang. Lata don 20. Laso arni pen langjun longpo. Lapen neli methang arong. Neli bihek pen kedo arong. Neli kajotmo arong. Halaso arong mane aphrang phrang ke NGO pen nangpilo dak IFED atum sa dak lang nangpimon tame halaso scheme abangke non abangke un-edetlo. Neli pe atum lang kesok dam, neliphan lang nangkapanglu ta. Ha, aber, ha, konat ne arong si lang sok dam ni. Halaso langthe pensi lang kesok dam dam. Hala neli kajotmo bek arong. Halaso arong pusitame don 50 do, laso arong tame non 11 arni pen abangke langjun longvekpo, 11 November arni pen ke. Malong Kisir Bongrung arong. Halaso arong lake neli mehang thekvek arong. Hadak ke don phokep. La-an pen 176 adon lo, kadokave la rong pho pangrumdet pen. 176. Village mane ili 176 adon pu pen. Adon, rong pho lo, lapen total house abangke 176. Adon abangke so arni pen, 11 arni pen langjun longpo. Lake. Lasi nelitum Chinthong aphan ke lake isi great success lo. Lake kachobe kachoke kalilo, non masi paklang dak lo. Akam jongsi klem kelang pulote nanglitum nang complain pulote pen namar vang, neli nangpaklang dakpo. Akam mata klembomlo, tang ke, tang ketanglo, lapen non 11 arni abangke nelitum ahin pen langpipon longpo la don, la pilo 176 adon abangke so arni pen ke langjun longvekpo Chinthong arat ke. Lapen dothulang monit atum rengni pirthe along dodunji pute ehem eri dovekji. Lasi government pen kapathikpon mate CM sir nangkanghon pen, mate MP sir, MLA sir la nangkanghon pen lapen ilitum akachinghon nei a Chief Minister nangkanghon pen ajok ilitum, nelitum Chinthong along chulom ke klangklang, Chinthong ke hemso patangtedet pu lahai news ta klangpiklo. Bonsitame nelitum PMAY-G lapen Awas Plus ahem ke 300 house ke so arni si ingpuponpo, ahem ketangtang ahem. 300 house. Ke la so arni si ephong vet si 300 house ingpuponji lake. Langhunjar along masi ingpuponpo. Chinthong adang a-area aphansi 300 house ahem kekim ketangtang ahem ingpuponpo lake. Chinthong eplang 300 house lake kekim ketanglo lake. Laso arni si ingpuponpo. Lapen PNRD a-department pen dolang VDC Bhavan pusitame laso arni si anunjok sompon-ikpo. Anunjok pa foundation stone ilok poli, laso arni si akam keklemlo, ahem a-post ke. A-post ke kapangtangji pata so arni pensi a-post ke-epon pangcheng, ahem kekimpon pangchengji abangke la 11 arni lo. Lapen dothulang ilitum Khasi akorte inghir. Neli homosti ke Karbi do, Khasi do, Gurkha akorte atum do. Lasi Khasi akorte atum aphan tame nelitum Karbi Anglong Autonomous Council pen lapen CM sir nelitum Chinthong homosti aphan nangkanghon pen Khasi atum a-community hall mate arecho atum kedo ahem pusitame la Khasi ajati mate akorte atum, akorte inghir atum kedo kethak aphan mate alanglitum aphan tame Khasi community hall halaso arni anunjok sompon-ikpo. Lapen dothulang Gurkha akorte atum. Gurkha akorte inghir atum tame nelitum ahomosti do. Alanglitum pusitame nangkacherap nangkachetun kaike along pusitame nangarjapdun thip. Jat along te nangarjapdun thip, lasi alanglitum atum tame community hall abangke so arni si anunjok sompon-ikpo. Lake nelitum jati kethom hadak Chinthong do, nelitum chobhong chohuri ave. Lasi nelitum ke kaike tame dorapetji, thakrapetji, lasi laso lahai a-development abangke so arni pen ke foundation stone eponpo. Lapen dothulang North Eastern Council pu a-scheme. Hal tame nangkele do, nelitum ahomosti along, CM sir, lapen MP sir, MLA sir nangkanghon pen. Lapen Chief Minister sir nangkanghon pen, nelitum aphan North Eastern Council pen ta scheme nangpi do. Chinthong arong, Chinthong ahomosti aphan, kapadevelopji aphan. Longhong aso kapangreng adim mate ahem along la self help group atum aphan, mate nimarli atum Longhong aso kapangreng akethepo. More than dak ephong kapangreng jon 30 ne jon 40 a-Longhong aso abangke dak kapangreng adim aphan do, lake Haba Ingti along, elong ke. Lapen ako dothulang lason thotlo, Longhong aso kapangreng ahem along lake Rongjangphong along. La pusitame hadak do. Lapen ako dothulang Umlapher Rongnogor pu arong along, hadak tame Longhong aso kapangrengji adim laso arni masi foundation stone eponpo. Ako Chinthong along ke nelitum Chutuki, chutulang, han, san, puno jat lapen thesri athe jat non nelitum ke organic side. Nelitum ke kachupina alam le pini arni ta dak tractor anta use la. Chelong pen lok si hidi ta kapasak lang, kapadong lang. Pini arni anta. Nelitum ke dak ke, kopine, belek belek a medicine lahai ke use ave. Nelitum ke pini arni anta. Chinthong eplang abang ke. Agriculture anta pa, kamepik nelitum. Lasi hadak tame neli election tu damlo. Long-elubui ahithi along. Ilitum Karbi, ani marli atum. Je hithi along kangni dunia adim anta ave. Amethang apekok, chekok vek apekok chephlok joksi aber chilimdet. Halaso neli election ahut, neli election aphrang lang lake, Long-elubui ahithi along kedam. Halaso ahut neli kethek tekang along neli mek ribu pruk neli. Alanglitum amethang chekok, dong apekok chephlok joksi aber kilimsi han kachojor. Si halatum aphan neli kangjinso si neli CEM sir along je market shed isi pinangji pu alanglitum aphan kachiningri pensi. Laso market shed abang ke non anke organic market shed at Long-elubui pu nanglelo. Laso market shed ke lake mane choipi yor atum hoi lahai lodun longle. Only Karbi ani marli atum si han parvo lapen organic ahan si jorlong chot hadak ke. Lahai ko mane bebere ka piyaj, nuhuru kejor adim kali lake. Only Karbi ahan lapen han parvo. Lapen organic ahan si jorlong chotji. Lapen ako dothulang Rongjangphong along. Pusitame hadak tame pupu pen kachetok adim. Hadak pusitame organic market abang semar pilo CEM sir aphan kachiningri tekang, neli ahin pen kachiningri pen rat atum kachiningri pensi organic market Rongjangphong along pusitame hadak piponlo. Laso arni si foundation stone klemponpo. Lapen Chinthong ahomosti ke, lapen a constituency ke, hanso ke mepik. Lasi ginger storage building ke lake Umlapher alongsi kimponpo. Ginger storage building. Ilitum hanso kebi adim ave beda titi. Lasi, mane aphrang phrang ke ilitum hanso chophurpo ha, pilo Molesnai an mate Shillong ansi nimarli atum mate Chinthong arat atum dak inghorpon, hak inghorpon, bosta inghor pensi akeng pen ha Shillong an jordam ni, Molesnai an jordam ni. Kalita ha neli an jordam ni. Halaso kangjinso si neli ginger storage building ke Umlapher along bilo, non ke hong amonit atumsi, mate kaprek amonit atumsi, nelitum le kejordam nangji kali. Halatumsi Umlapher along nangnam nangji. Non ke town asor si hadak lang market. Nelitum le kevang nangji kali lo non ke. Nanglitum le hanso nangji pulote hadak nangnam non ke. Hadak si a storage building kimpipo. CEM sir kachiningri lapen nelitum CEM sir aphan kachiningrilo lapen Chinthong arat kachiningri pensi laso scheme ke nangvanpilo lake. Laso arni si ako foundation stone klemponpo laso arni. Athe hanso ke mepik sita nelitum kachojor kacholang adim ave. Sita lasi la ginger storage building ke kachojor kacholang adim lo lake, hadak bipikok lo non ke. Ahormu ke katiki ason dopik sita kachojor kacholang adim ave. Lalo lapen MLA sir nelitum aphan nangkachinghon pen ajok penang a scheme nangpilo nelitum aphan. Border area kaiketa kachobohong kachori dover, mate Khasi lapen Gorkha lapen Karbi atum kaiketa ison ma ison lam pen dak chephudut titi. Bonsitame kaike kachingvai kachingsai ni adim do. Laso adim abang kimpi ni, laso adim abang avedet titi, lasi neli ahin pen mate MLA sir aphan chiningrilo, lapen CEM sir aphan kachiningri pen committee hall Mosoladeng along nangpilo. Laso ahem kekim ta tanglo, lapen non tarik 11 arni ke ingpuponpo lata. Lapen hadak ke border meeting tho pupu kopine pen jati angbong Karbi, Khasi, tangho lapen Gorkha atum jongsi pini kachobong pote hadak chingvai chingsai longpo lapen pini rong pen mesen mesen a-meeting pusitame hadak kachingvai longji aphan committee hall MLA sir ahin pen lapen CM sir ahin pen nangpilo lapen hadak kekim ta tanglo lapen non 11 arni ke ingpu pon long ingpu hadak ta. Lapen ilitum Chinthong along mate Karbi Anglong along along tin ta dolo football ahin mate ilitum khela dhula ahin kaiketa paphrang dun nangji pu ilitum a-CM sir ningjever. Lasi a-field ke thive sitame non meeting kebiji 11 arni meeting kebiji a-field ke laso arnisi inauguration klem ponpo, field development ta thepik meeting hadak pandals and field ekdom ketheso kali laso arnisi hadak klem ponpo, la lata Langhunjar along MLA sir pensi MLA scheme pensi nangkepilo hadak. Ako dothulang. Pinpo rong mate rong arak. Pinpo rong mate Chinthong Rongbong rong arak along. Hadak pusitame khela dhula ahin ansose paphrang dun nangji, sports ahin ka, sports a-culture ahin ansose paphrang dun nangji pusi hadak pusitame MLA sir a-scheme, MLA sir a-fund pen field development mate hadak ta tangkai kai. Halaso arni abang hadak ta cheng pon. Lapen ilitum school ke class 1, class 2 pensi cheng. Sitame nursery, KG atum an ke kethan adim avedet titi. Lasi MLA sir mate CM sir nangkanghon pen model Anganwadi center lake Hawang alongsi nangpilo. Akimi ahem. Laso arni abangke anun jok song pon. Anun ke sok pon choli lo, ahem kekimsi kapangcheng ponpo laso arni ke. Lasi Hawang alongsi lake isi ke nangpilo lapen isi ke model Anganwadi center lake Kungripi alongsi nangpilo. Laso arnisi ako foundation stone ipo lapen anun jok ta lapen ahem tame kim pon phitpo, laso arni pen masi kechenglo. Model Anganwadi center at Kungripi. Laso arni malo. Lapen dothulang medical department pen. Ilitum border along kaiketa me kachobong kachohuri do. Ilitum kachobong kachohuri mate ilitum border kaprotect ke ilitum hele pendet kali, kaprotect nangji kali. Ilitum khela dhula lapen e-ok epran mate hospital hadak development ahin hadak pivek ni an tik tik te ilitum kachobong kachohuri mate border protection aphan avedet. Lasi CM sir aphan neli kachiningri ateng pen hadak Community and Health Wellness Center pu isi nangpilo hadak. Hadak Hawang along mate border a-area along keso kachelang aphan ahem hadak nangpilo. Lasi hadak pusitame laso arni pen anun jok sompikpo lapen kam ta klem pon bomlo non. Hadak ta lake athe border area along ke se kachelang dam adim avelo. Hadak ke jongsi nangli keso pu sopiklo pusita damji te ha Shillong lo, damji te ha Guwahati lo, anpar avelo. Lasi non abangke Hawang along masi dolo hadak. Lapen ako Umlapher along aphrang ke sub center chot, non ke six bedded ward ako add pon thulo hadak. Umlapher along ke pupu ekdom rat kacheto adim. Lasi six bedded ward putame hadak abang add pon thulo lapen non pilo, Umchiken arat atum, Langhunjar arat atum, Murap arat atum, Langhunjar, pilo Laru arat atum ke hadak si chelang dam longpo Umlapher along. Laso adim abangke 11 arni pensi kam keklem pon pangcheng pon ikpo. Lata se kachelang ahem lata. Lapen dothulang. Karbi Anglong ke lapen Chinthong a-constituency ke education department ahin ke paphi piklang pusi neli madan ningjil mon tame non neli kabor-i pen ajok. Penan neli bor-ilo lapen CM sir aphan neli kachiningri pen alangli tame nang response lo ja pen nangpija nangpilo. Nelitum Chinthong along akemang kethenei arnisi marnisi ke central school nangle nangji. Lapen do ta dovek ni pusi non neli CM sir pen aphan kachiningri ateng pen. Mate ilitum a Chief Minister, Assam a Chief Minister aphan kachiningri ateng pen central school mate KGBV pu a school, Kasturba Gandhi a-school, Habaingti arong along non tarik 11 arni ke anunjok kesomlo lapen akam ta laso arni pen kecheng pon hadak. Lake isi great success lo lake Chinthong along ke. LP school ke dopik seta high school ta ave, ME school ta hum pho throk bak si do. High school ke elong ta ave Chinthong ke. Sitame laso school ke class 6 to class 10 an ke so-arlo atum aphan ke lake akejoi lo, achoi ape ri ta thang chenam nangnelo, kacharli a-school a-fee thang nangnelo, lake pura puri akejoi lo. Lake Chinthong arat aphan akemenei lo lake. Lapen laso school ke komatne nangkakhimde dunlo pute Chinthong mele damjui lo lake. Nangkhimde dun longle laso school along. Non le Sainik School along le kakhinde ason ke lake nangkhinde dun longle. Jongsi nangkhinde dun chin ma Chinthong si dol longle lake. Laso amonit ke. Athe laso school ke kejoi ke school kali, kemesen a-school. Lasi KGBV ke hadak Chinthong along non tarik 11 arni pen ke bipon. Lapen komatne nang-oppose do pulote Chinthong pen masi alangli ke dolongle. Lake neli ahin masi pudai. Nang-oppose dun long beng ta nang-oppose dun longlelo lake. Bi ta bivekpo. Lapen osomar atum ta charli longvekpo. Lapen ilitum Chinthong ahomosti along Murak pu arong ke sop ta arjulong voilo. Setame arong abang chingthurthe. Jat ta ave hadak. Tovar ave, me ave, lang ave. Hadak pusitame ebongmar, imumar atum school kacharli aning hang, school kedunji adim ave. Lasi neli CEM sir pen chingki lapen CEM sir pen kanghon pen jok. Hadak pusitame school building nangpilo, a school building tame kim ta tang-etlo, kelang ta kelang meso di kethe de keso kethe sori Murak LP school building pusitame la tarik 11 arni si ingpupon-ik. Tarik 11 arni si ingpupon lapen tarik 11 arni pen abangke Murak arong a students atum ko-an ma kedo atum ke hadak lo charli dam longpo lapen school building pusitame laso arni pen ke tang ta tang-etlo, kipilo. Rong arat aphan lo lake. Rong arat atum si kelangdun pame kanangpo. Lapen ilitum langdam nang forest department mate Mukroh along pusitame kachobohong kachohuri dolo. Lasi neli homosti along pusitame kit ahut pen ke kachobohong kachohuri dokok titi, forest department atum kelangdunji adim nangkok titi, kedo kethak adim avedet titi. Lasi neli CEM sir pen chingki si jat pensi forest department atum pen lapen thengpi kanghu atum kenep dam atum dopikpik, thengpi kanghu atum dopikpik. Halai atum nep damji pulote ilitum kedo kethak adim pivek nangji. Pivek nangji. Lasi CEM sir pen neli chingki si Umjakini range under along nelitum kedo kethak adim forest department atum aphan so arni pen kekim pon pangcheng ponpo. Penang thengpi kanghu atum dodo. Neli homosti ta. Setame phlungdunji, raikomdunji pusitame kedo kethak adim ave pen penang akesung do. Border aira do hai de titi. Lasi neli CEM sir pen chingkilo lapen CEM sir nangkanghon pen ajok hadak kedo kethak adim pusitame laso arni pen ke kekim pon pangcheng ponpo. Lapen forest road pupu. Ilitum or la forest under kedam mate lahai atovar ta avedet titi. Ndi. Laso atovar pusitame Hawang pen Sitalong adak ke semar ponpo, laso arni pensi foundation stone iponpo lapen semar pon forest road. Forest a under an kedamji atovar nangkok-i ke di. Tovar nangvekji. Lasi laso atovar pen tame laso arni si foundation stone klem pon. La-an a development abang ke lake penang ningkan isi angbong si nangledetlo Chinthong. Chinthong arat ke lake nelitum emang emung ta heman me. La-an a development nangleji, central school nangleji puke Chinthong along nelitum neli mang ta mane heman me. Seta pini arni ke CEM sir nangkanghon pen la-an a development kelong central school pu tame lapen adon tin lang kejun longlap aphan tame tarik 11 arni pen abang ke nelitum along lake nangle ta nangle-etlo lapen kam keklem ta so arni pen abang ke kapangcheng ta kapangcheng ponlo lapen inauguration tame laso arni pen abang ke dopikpo. Lasi Chinthong arat aphan ke lake birta kemelo lapen Chinthong arat aphan ke lake history lo. Record lo, lake history record lo. Athe ningkan 20 ke Chinthong arat ke jat ta ave. Aphrang ke ahok neli pudam Chinthong asor pulote bang nangkelang hedi. Achar pen nanglang ta ekdom nanghijim set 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 set. Anta dodut Chinthong asor pulote. Seta pini arni ke jongsi lahai kimdet tanglet lo pulote school building, non college pu sitame dak degree college ta dak non chun pupulo. Je mo arnisi ke nangli sopo konatlo college kacharli pulote ha Langhunja pusi chethan longvek neli. Nelitum Tata Mobile char chevek chot pensi school kat nang nacharli nang nang nelitum Baithalangso na ho. Nagaon an jat an. Non ke lilo town asor ta hadak nang nacharli. Language department pen ta dothulang. Neli homosti along lake Mura, kiba Laru pu arong rong. Laru pu arong ke lake Karbi Anglong Autonomous Council mate Karbi Anglong a-area along kangtuine mate second along kedun. First ke Singhason lo lapen second ke Laru Anglong helo. Halaso ang, pulo Laru pu arong along ingtui tengtuipik lapen hadak pen an ketheklong ahormu do. A view punu mesen, tourist atum aphan mesen. Lasi lapen hadak pen pusitame rat atum chethan than Himalaya Anglong pusitame dak pen theklong. An ketheklong kali seta asap sap sap ke dak pen theklong, lasi hadak abang watch tower pipon. Tourist adim aphan mepik lapen Laru Anglong abang ke tourist department pen kopi pusi kedengpon ma lalo de. Laru arong along ke nong anta ako ko ahem si dobomlang. Ako ko ahem mane je ilitum Karbi atum ke ako ko ke phelang ahem si kedo do. Di? Phelang ahem lapen phelang ahem ta non son lason kali, hem thengsong si kedo do mati di. Halaso arong ke hem thengsong saidelang, chek pen saidelang kekim. Lake si mane itum Karbi arong vek ketheklong pote halaso arong along chot. Phelang pen lo lapen chek pen hala. Lamchili akitap along le hem thengsong ketheklong ason. Halason thot si hadak ke ahem dolang Laru pu arong along. Lasi hadak aphan tame tourist department pen kapachingthurji aphan watch tower pu piponlo. Amen.